Ay, sir, guray lang, guray lang, guray lang. Pasensiatayo na, sir. Sir, pasensya na, pasensya na po sa abala. Pakiruar man latan, sir, datay driver's license yo. Nian? Kaapannak lang magiwewe, sir? Ampay madiyo ammo, sir. Nga no sinakayantayo iti nuangtayo, no rimmuartayo ditoy kalsada, sir, dapat tugot-tugotyo iti driver's license yo, sir. Ti awan a, sir. Kaapannak lang magiwewe. Driving without license. Oh, dadi nga papeles ti nuangyo, sir. Datay registration ti nuangyo, sir. Pakiruar latan, sir. Nian? Pati papeles ti nuang dapat tugot-tugot? Ay, ket wen a, sir. Once nga rimmuarkayo ditoy kalsada, sir, nga in-drive yo datay nuangyo, dapat tugotyo ti driver's license yo, ken daydiay rehistro iti nuangtayo, sir. So, anyo nga tugot, sir? Haan a, sir. Okay, carabao with no registration. Okay. Ania kaya, sir? LTO wenno pulis? Ania? Blue nga polo shirt, sir. Black pants. Tapos, butas. Oh, ania ti panagkunam? LTO. LTO nga. OTL, sir. OTL. OTL nga? Ka OTL. Apay di ammo ti OTL? One True Love. Oh, ang nagpapatibok ng iyong puso sa kalsada. OTL, sikami ti OTL, sir. Sikami iti mangipatpatungpal iti linteg ditoy kalsada, sir. Ken, ampay, sir, agdadrive kayo iti nuang, awan ti helmet yo. Nian? Kailangan naka-helmet? Ket wen a, sir. Oh, driving without helmet. Yan. Tapos, ampay awan ti ap-ap yo, sir? Diyo ammo nga no haankayo nga nagap-ap nga nagsakay iti nuang, mabalinkayo nga agkaroon ti allergies, rarasa, driving carabao without ap-ap. Oh, maysa pay daydiay nga violation yo, sir. Ken, ay, natoy ti side mirror na datay nuangyo, sir. Apay ta diyo pay pinakabitan? Nian? Pati nuang tatta, adda side mirror nan? Ay, ket wen a, sir. Dapat am-amin nga magmagna ditoy dalantayo nga paglugluganan, dapat adda ti side mirror na. Ken ampay ta diyo pay pinakabitan ti flasher atoy, sir, nuangyo? Nia? Dapat adda pay flasher na? Ay, ket wen a, sir. Natural. Magmagna ditoy dalan, sir. Paglugluganan. Dapat adda ti flasher na. Ta no dagiti sumarsaruno kaniayo, ammoda no pagligkuanyo. Ay, ken ampay ta awan pay ti stoplight na, sir? Diyo pay pinaikkan? Nian? Pati stoplight? Ket wen a, sir, dapat kompleto, ah. Tapno ammo dagiti sumarsaruno kaniayo no agsardengkayo. Paikkanyonton, sir, ah. No side mirror, no tail light, tapos no flasher. Ken maysa pay, sir, ampay diyo ammo, sir, daydiay barbaro nga paglintegan, sir? Ania nga paglintegan? Dapat dagiti nuangtayo, no iruartayo ditoy kalsada, sir, dapat naka-diaper. Nia? Naka-diaper? Ket wen, sir. Ta no tumakki dagiti nuangyo ditoy dalan, wenno umisboda, kakaasi met dagiti tattao, sir. Oh, mabalin nga agiwara iti rugit ditoy kalsadatayo. So nga dapat naka-diaper. Okay, carabao without diaper, maysa pay nga violation daydiay, sir. Nia? So, tapno sumaruno, sir, kitaenyo latta nia, no iruaryo iti nuangyo ditoy kalsada, i-drive yo datay nuangyo, dapat adda flasher na, pakabitanyon, sir, ania. Dapat adda side mirror na, tail light, dapat adda ap-ap yo, adda helmet yo, tapos dapat adda ti diaper na, sir. Nia, ken dapat tugot-tugotyo ti driver's license yo, ken rehistro ti nuang, sir, ania? Sir. Okay. Ania naganmo, sir? Adrian, sir. Adrian. Apelyidom, sir? Ducos, sir. Ducos. Okay. Sir, pakitayo latta daytoy nga citation ticket, ay. Diay ti opisinatayo ti OTL, sir, nia? Ta bayadanyo lattan dagita violation yo, sir. Mano ngay madi, sir? Ket baka mapan nga 15 mil, inggana 30 mil dayta, sir. Bayadanyo dita. Nian? 30 mil? Apay, madita lang mabalin pagtungtunganan, sir? Pagtungtungan? Ay na, haanak nga papasuksukan, sir. Baka kayatmo nga i-impound ta datay nuangmo. Apanak latta ngarud bayadan, sir. Ay na, pap.